Түшелдеректәр башҡорт ҡатын-ҡыҙҙар кейемдәренең айырылғыһыҙ бер өлөшө. Әсәй, өләсәйҙәребеҙ түшелдерек таҡһа, йәш елкенсәк хәситә йөрөткән. Фирүзә Абдуллина, түшелдерек. Түшелдерек тағам әле, теймәһен кеше күҙе, ҡаты күҙҙән ҡалҡан булып һаҡлап тора бит үҙе. Өләсәйҙән, әсәйемдән ҡалған изге аманат, ошо изге аманатҡа итәһем юҡ хыянат. Мәрйенде мәрйенгә ялғап, тәңкәне теҙеп тәңкәгә, эшләгән уны әсәйем, яҡлау ул тәнгә, йәнгә. Түшелдеректә сағыла бөйөк халҡымдың рухы, үткәне, ғөрөф-ғәҙәте, йолалары, тарихы. Ғорурланып кейә торған кейем ул түшелдерек, милләтемә һөйөү унда, унда йәндәге ирек. Сағыу биҙәктәре менән ала күҙҙәрҙең яуын, ышаныс бирә еңерлек, хатта дошмандың яуын. Бына шундай матурлыҡты кейгәндәр элек. Хәтер аша күңелемде йылыта түшелдерек. Хәситә, хәситә, ҡыҙҙар таға хәситә, матур ҡыҙҙар биһәнгә, тәңкәрәһе зин итә. Өләсәйем һаҡал таға, тәңкәләре көмөштә, көмөш белә ҡысҡыра, һаҡлаусы йән зәхмәттән. Селтәү мәйелдән күҙҙең яуы алалар, ҡот баш тиктән күҙ теймәһен, мәлен килтерә байлыҡ. Көмөш тәңкә менән хәситә таға ҡыҙҙар, ҡорт баштары ям-ям итә, теймәһен тип ят күҙҙәр. Үткәндәрҙе хөрмәт итәйек. Йәш быуынға аңлатайыҡ. Тамырҙарыбыҙҙы беләйек. Милли кейемдәр кейәйек.